Tikulandireni live kuchokera kuno ku Bingu Mtarika International Convention Center BICC Munzinda wa Lilongwe. Programu hii ndi programu ya Kulinji. Nthawi imene timakhala upatsirani nkhani zikulu kuzitambatsula bwino zimene zikuchitika mdziko lino la Malawi. Ndiye programu yathu ya Kulinji masiku amenewa tikhale tikukambirana nkhani zimene zikuchitika pamene tikupita ku chisankho pa 16 September pano. Ndekuli zambiri zimene zikuchitika pano tikukamba pano atsogoleri amene aonesa chidwi chozapikisana nawo pa chisankho chimenechi akupereka ndithu zikalata zawo ku bungwe la MEC. Komanso kwachitikatu nkhani ina research ina imene inachitika kuchokera ku Institute of Public Opinion and Research kwatulukatu nkhani kumeneko. Tikhalenso tikuunikira program yathu ya lero ya Kulinji. Ine ndi Leya Malikano, sindi ndekha, ndili ndi Wayana Chunga. Moni upite kwa Malawi wonse amene amasatira programu iyi komanso lero amene akutionera ndikuti mvera kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center. Anandinena Wanda kuti yayi mpaka na Wanda oh ino tizita Wayana Chunga. Iya ai zikale momwe mulifika wakanga line ya chifumuso kumusi kwao. Ndikulandirenso ni Wanda. Yes. Wanda msisha. Yes, Leya. Zemwambiri, yeah. Tiyambetu kukambirana kwathu ndi kafukufuku amene atulutsa a Institute of Public Opinion and Research. Mwamona bwanji kafukufuku ameneyo Wayana Chunga? Zawakomera muzosatira zimenezo amasangalala nazo ndecho yamba ndimene nganene. Chachiwiri kwa anthu amene akuchita obwera ku background ya academics amafuna kuti adziwe zonena kuti kodi methodology njira zimene munagwisa ntchito ndi zotani, munapanga liti, munapanga kuti, sample size inali yotani, nanga zotero amafuna kuti aone quality yake kuopa kunamiza anthu. Ndiye pali chigawo chachitatu chimene chimakhala chonena kuti mumayambaso kuona za kafukufukuyo kuti kodi ndi zimene ifeyo takhala tikuona mbuyo mu on the ground zikugwirizana ndi zimenezi. Chifukwa kafukufuku wina anthu kungoona zosatira mati ayi komanso izise ndezitiso. So for me I will tell you kunena kuti divided opinion ndipo olopata tuluka ina yake yokuti tuluka olomawa or even 1 September kapena 15 September tisana vote anthube azakangana nonse simungathe kugwirizana pa zosatira zakafukufuku. Koma uyu akugwirizananso ndi Afrobarometer, zosatira za Afrobarometer zimene zinaonesa kuti chipani cha DPP chikusogola. So zikukhala ngati kuti makafukufuku osawiriwa akuonesa an upper hand towards DPP. Komanso kunena kuti zipani zinazimanga Malawi Congress Party as well as UTM ndenawa zikuoneka kuti Alford akuoneka kuti ali kumbuyo. However, I must emphasize kunena kuti kafukufuku ngati ameneyi izipani malangizo anga makhala onena kuti take it seriously but at the same time musakhale ngati kuti mutayirire chifukwa chonena kuti kafukufuku akutero. Chifukwa as we know kafukufuku ameneyi anachitika pakanthawi ndithu ndipo if you are not uyu yakuoneka kuti wachitika pompano 6 pa 6 mpaka pa 20 July 6 mpaka 20 okay, but kuli percentage iso yambiri bwino ndithu imene anthu they are not decided, they are undecided. Anthu oti athawapanga swing kwina kulikonse, they can go towards DPP, they can go towards osapota, athawapita towards MCP okapena zipani zina. So osachita so rely 100% pitani pa ground mukati pule mupange kampeni muzawine chisankho. Wanda kafukufuku ameneyi ukumona bwanji? Wayana wafotokoza bwino kwambiri mene mwina tizimutengera kafukufuku komano titayankhula zonse malingana ndi kafukufuku yuyu akuonesa kuti DPP amatsogola pa 43%, MCP akubwera pa number 2 po ndi pa 26%, kenaka pakuzabwera UTM at 5%, UDF and PP ma 1% kwinako ndi kumene kuli anthu amene sadapange chiganizoyi. Nde mwina memanenera auchungawo ndokuti popeza kuti masankho amene wawa kuti aliyense ampambane maka pa president pakuyenera kuti pakhale 50%
+1 voti. Nde apa malingana ndi kafukufuku uyuyu wa Afrobarometer uja amaoneseratu kuti zomavuta kuti munthu mmodzi adusiretu 50%. Mwina nchifukwa chake nikukumaza bwerano nkhani ya ma alliances komanso kumaza bwera sumina nkhani even ya ma running mate. Because running mate uja kozaso kukhala game changer. Menonga musangira amene yoyo ikoza kukhala kuti si alliance komano kuti running mate wanu mwantenga kuti chifukwa chani. Chifukwa zonsezo zizikhala manambala. Meti makambira ndi achunga mu program ina kunena kuti titatha zonse mpikisano wa mavoti ndi wa manambala. Yes. Ngati manambala osakuphatikizana bwinobwino olo mutatani anthu sakumvera ndi chisono uli ngati mpira. Olo mutapanga ma koma ngati chigoli simunamwetse anthu sawerengerayi. Nimakhala kuti mwalephera kapena mwachita draw. So izizi ndizo kuti zikuonesa ndi kuti pano Afrobarometer ndi awawa ipo agwirizana kuti DBB mmene amapanga research imeneyi ikutsogola. So kuti DBB zikuauza zotani apange bwanji ngati afuna kuti aduse line. Nanga MCP aone zotani pamene papa apange bwanji kuti aduse line. Nanga UTM UDF ndi PP atani ni manambers amene wawa because manambers iwo akwena kuti azayankhula azathandizira kapangidwe kaziganizo kawo. Mwina ndiyambire choncho. Chabwino ndinene pano kuti ma program athu mtsogolomu tikhale tikuwunikiranso kwambiri nkhani imeneyi ndikusiyanisa kuti kodi makafukufuku ena mbuyo akhala akukamba zotani. Kwa pano tingolekezera kaye pomwepa tibwerere kuno kumene tili zimene zikuchitika kuno ku BICC. Tinaona atupere muluzi kubwera ndithu loweruka lija kuzapereka zikalata zawo ndi running mate wawo. Mukuona kwano awayana chunga mukuona kuti atupere muluzi ndi candidate wotani ali ndi mphamvu yotani. Atupere muluzi ndi munthu oti aliyesama mdziwa. Koma I'll be very very frank kunena kuti moto umene anabwera nawo on the political scene ndi moto umene ali nawo panopo zosiyana. Anakhala ngati azilala pang'ono. Kuzilala kumeneku kwakhala kukuchitika chifukwa cha mwina kusintha kwa migwirizano imene akhala nayo pakatipa. Komanso ngakhale kusiya kayendala anasiya pachi adapumula kena kankubwereranso. Zimenezo zimathasa kupangisa anthu kumaganiza ngati kuti suli serious. Enanso amanena kuti uyu ali independent uyu kapena bambo ake ndapena mamuuza zochita chimene accusation imene wakhala akuyesesa ndithu kumafotokoza kuti I'm an independent man, I make my own decisions. Ngakhale so president opuma muluzi akhala kumanena kunena kuti ine tumunayi simamuuza zochita yayi. Koma we know kuti pena ndi pena bambo wako ndi bambo wako mina makafunsira nzeru zina ndi zina. But I will tell you kunena kuti in terms of the numbers, my numbers at UDF akhala akupanga dwindle kuchokera pa nthawi imene anali mboma. They've been dwindling almost every election. Koyamba tinaona dominance kwambiri chipani cha UDF ku Eastern Region. Tikamakamba nkhani ya china mangochi, tikamakamba za kuzomba, tikamakamba mbali ya uko kumachinga. Kunali mbali inaonena kuti you couldn't touch. Inali mbali into a solid base ya UDF. Koma hoteli kunena kuti sankho za mbuyomu taziona hapo nditu DPP ikulowa ngakhale ku Eastern Region. Taonako also ngakhale MCP trying to encroach in the same Eastern Region. So it's PP nayonso kumbukira ndi mai ndakuzomba mai Joyce Banda. So kalanga tikumene kugawana. So we are not quite sure kunena kuti kodi base yao ikhale yotani as we go into this election. However, I must say kunena kuti pali anthu ena amene sana sangalale kumbuyo kuficha kunena kuti mwina anayipa mgwirizano ndi DPP. Komanso pana nthawi ina imene amaonesa ngati kuti they were warming up towards MCP. Koma panopo kuti aonesa makaka onena afuna kuima paokha. You never know, people would come back maybe. So tiona kuti zikhale motani, but as a candidate, in terms of him as a candidate, ndikuwuzani kuti ndi nyamata wachinyamata oneka kuti ali competent. In fact, born in 1978, very very competent. Naphunzira ndithu ali ma degree
yake awiri, ina degree ya zamalamulo, inanso degree yokhuzana ndi I think zachuma, if I'm not mistaken, both of them kuchokera ku Mangalande. Of course is not a practicing lawyer kunoko sana lemba maiso aba ku Malawi, koma ndi munthu onena kuti nkalasi analowamo, very exposed. Niwo nanga utakula ngati mwana wa president, what do you expect? Exposure ilipo. Kuyankhula amata. I'm not too sure if you can compare him with his father in terms of chikoka akamayankhula, koma yeah into besio komandi alinayo, very imposing figure, koma you know kuti anthu akamavota they're looking for more than that. And on the ground so far all I can say is for me kuti kuwina chisankho pese not necessarily, koma atakuchita contribute kumanambala pankhani ya chisankho imeneyi. Ayamba moteromo Wayana Chunga Wanda atupere muluzu kumona bwanji, is he a strong candidate potengeranso paja ngakhale sana fikeko koma anagwaso paja MP kwawo? Yes. Is he a strong candidate okuti amalawi tizimuyika mmalingaliro mwathu kuti awadi? Maybe funso limene lolo ndili yankha not ndi yankho limodzi. Kuonjezerapo zimene wayankhula Wayana, atupere ali ndi experience mundale. Ngati nsakulakwisa, I think from the top of my head he must have 15 years or more experience. Ndinaona atupere muluza akubwera strongly I think in 2014 ndi agenda for change. I think inali campaign imodzi imene ineyo I think I can say kuti I saw the best of atupere because anali ndi zimene amayankhula kwa chinyamata kuti yes 2014 atupere came out clearly kuti afuna kuyenda bwanji. Mwina kwina ndikumene mwina amafotokozano Wayana kuti wakhalali maboma, wakhalapo ndithu nduna zosiyana, Minister of Land, Minister of Health, maboma Joyce Banda, maboma Eugene DPP, so yes, Minister of Mining ayendamo ndithu, so experience mwina yambomamo alinayo. Komano mukandifusa mwina za chisankho cha 2025 kuti atupere akhoza kutenga chinthu chipawo kha, ineyo ndikhoza kuwauza ngati nzawo kuti atupere chichi simungachitenge ngati nokha, you know, mukuyenera kuti muphatikizane ndi ena. The good thing imene amayankhulira mwina achunga ndokuti atupere adakalibe wachinyamata, and this we must appreciate. Nthawi yako ikakhala kuti sinakwane, it doesn't mean kuti iweyo sikuti nde kuti ulibe kuthekera. Komano nyengo ndi masiku zinakhala kuti zizikhala nthawi yokuti munthu wafikapo nthawi inake kuti utenge chinthuchi. Adakambapo I think Wayana so mu program ina zachisanzo cha Michael Sata, Malemu Michael Sata ku Zambia, adaisira zisankho zambiri mbiri anthu mpana kumaseka, koma kumapeto kwake adazakhala president. Unfortunately adapezekaso kuti adamwalira ali mu office ya president. Komano it was consistency, you know, kumaziwa kuti okay ndawuyamba ulendowu ndisakhale munthu omanga kuti kundalowera chifukwa cholinga changa ndicho kuti anthu andione mfundo zanga, ndikhulupirire, ndikhwimeso mu experience yako ndi boma timayendesa bwanji, kenaka amalawi amazaona kuti munthu ndi uyuyu. So in this election ale unfortunately samana mizane amene apikisane kwambiri mu chisankho chimene chichakhala MCP ndi a DPP enawa pauka. Yes, I know anthu amakamba za UTM kuti they've got a good combination background amenya, koma kuti akhoza kukafika 50% plus, and ndikamani na izi sindikwaderera. And this is just my opinion, just sharing my opinion. I know kuti there are also a strong force out there, but ineyo ndikuona benga kuti awira wawo a DPP ndi MCP ndamene akhale kuti chinthu chakutani akukanganirana. So ochenjera akhoza kuona kuti tipite kutiko kuti ifeso tikakhale ndi experience yokuti amalawi aone kuti fundo zathu tazikhazikisa, because ma manifestos ndi akutuluka. I think ena sitinawamve tikudikira titimve kuti nazotani, because zimene zonso zimene zimapasa chidwi amalawi. Mwina ndiyambe choncho kupatulapo mmene wayankhulira Wanda. Yes. Wayana. Atupereyu ndi candidate wokuti chabwino lero amalawi atamuvotera ali ndi kuthekera koyendesa dzikoli, kusintha zinthu mdziko lino. Economy yathu ndi kuyisintha ndithu, anthu nkumati ti ndi president akulamulira dziko. Well, chimachitika Leya, zinthu zapapepala ndi zina zochita mu office on the ground zinaso. Takhatu kumaonapo anthu nkumanena kuti koma this one can make a good leader. Ukalowa mwina mu office zinthu nkunkanika, kapena anthu oti mwina timakayikira kulowa mu office ndikupezeka zonena kuti kodi munthu uyu ali choncho. Ndikupasana chisanzo cha Malemu Bingwa Muthalika pamene ankalowa under the UDF ticket
panali anthu ambiri nthawi imeneja anthu that swung kwambiri towards the opposition nthawi ya mgwirizano coalition, and people are not very happy with the candidacy ya Bingu wa Mutharika. In fact sikuti timamudziwa kwambiri kwenikweni, anazaimapo independent pa chipani chake sanachite bwino kwenikweni, and then he was coming back. Yes, anazabwera and izmoneka ngati chair ndamene anali ngati kuti ndamene anali pasogolo kwambiri, yeye amakhala ngati kuti wangonyamulidwa pasadulo. So it wasn't, people were not very confident. Koma atalowa mboma within the first 6 months the nation knew kuti munthu uyu tokhala ngati akutipula and can do it. So nthawi zina you give people a chance and mmatha kuona zosatira. However, let me say kunena kuti ku Malawi mene dziko lilawonongekera, you need more than a president. Nimankhula ndi wina dzulo mamuza kuti mukuona ngati kuti Katangale for example wa Malawi muno, you just president alone atathana ndi Katangale wa dziko lino? I don't think so. Yes, you need to set the agenda. Pafunika mtsogoleri wamphamvu, a good decision maker, wopereka chisanzo chabwino, wofuna kuthana kumukuonesaso kuti afuna kuthana ndi Katangale kuyambira ku state house kumene. Koma on the ground pafunika ma systems, pakhale ndondomeko zosiyana-siyana zakayendesedwe kaboma kothandizira kuti masomphenya amtsogoleri akhale kuti akupanga trickle down kapena kuti akufikira pansi mizu yonse yakayendesedwe kaboma. So kukamba nkhani ya Tupere Muluzi ndikuwuzani kuti kuthekera ali nako. He has been cabinet minister for a long time. Koma kukhala president is a different thing. So that one honestly it's difficult to tell. Koma nkhani yaikulu ndimeneso amanena wanda yonena kuti mwina opposition atamakamba nkhani ya migwirizano atamaganiza zonena kuti mwina ndizagwira ntchito ndi ndani, vuto la ku Malawi kusakhulupirirana amakayikirana yera ndi zina zoterozo. So even kulowa mboma tithakwai ife titonena kuti awalowe mboma akamba kutibula naso mmenemo, akamba kugawa naso keke kumaberana kumatani, and at the end of the day Malawians on the ground timakhala on the receiving end. So inandikuuza kuti potential nayo, koma anyway kuendesa boma is a different ball game. Tibwere pa running mate wow amene asankha Rex, mukaona bwanji? Abusa Dr. Rex timati chantilo Kalolo ndi munthu wokuti ndi munthu wochuka ku nkhani za mapemphero, ali ndi chalichi cha mphamvu kumpotoko. Amatiuza pamene paja mu profile mwawo kuti ayi koma ni munthu woti amachokera chigawo chapakati, anapangapo maphunziro awo za chipatala, komano anazakhazikika kwambiri ku ujeni ku za mapemphero, ndi amatsogolera mpingo wawo kumeneko. Ukandifunsa ineyo choice ya running mate, sometimes anthu amanena kuti unfortunately kodi ungamusankhe munthu osakufuna because pamazakhala ngati kuti anthu ena akali limited, kuti kodi munthu amene running mate wabwino amene wangobisala pena pake amene anthu sakumuona ndi ndani. Anthu ena amatchulapo za even Eugene na Madingo, patience na Madingo. I think anthu amangoyang'ana kuti kodi uyuyu amachita resonate bwanji mwina ndi achinyamata ndi chani wachikoka, kodi atakhala kuti tampeza ngati mwina amene ndimanenera nthawi zonse chisanzo mwina chimene anapangira mwina apita malemu Bingu wa Mutharika kuwatenga Eugene. Sorry, Eugene. No, ndineneza Eugene. Apita Mutharika kutenga no Eugene. Aya malemu Eugene. Asaulus Chilima. Yeah, it was yes. So it was one of the person okuti anali okuti munthu akupanga zaketi ku corporate world, kubwera pa ground paja kale munthu akupanga ndi chikoka. So pali anthu ena mwinadi samapanga ndale kuti umachita kuziwa kuti awanga ndale, koma ndi anthu okuti mutati mwatenga nkwabweresa pamalo ndi anthu oti amatani amangothamanga ungomenya pa ground paja kuthamanga. So kuti kodi value yomwe angabwerese abusa ku chipani cha UDF mpaka na kuti kugwedeza kuti iwo wabweresano chikoka chambiri tonera limodzi. Komano momwe ndanenera ineyo, for me pamakhala nthawi ya munthu imene makwana nthawi inache. Pali anthu ena nthawi zawo sizakwane. The very good candidates, I think in my president in the making, koma for now and I continue to say kuti amene taona kupikisana kwambiri mwina ndi atatuwa MCP DPP mwina ndi UTM. I mean tinene zoona. I know kuli my Joyce Banda, another
munthu okuti adapanga zinthu because you can't take away nthawi yawo 2 years imene anali in power kuti zimene anapanga deliver at a time she came to power. Panali mavuto ambiri tidaona akubweresa ma recovery plan ya ujeni za chuma, padali mavuto amafuta, magetsi, chani adabwera ndikupanga. Komano ukandifusa kuti msiku la lero kodi mayi pawo khanga ngodusiratu uteo amayi anga my Joyce Banda kuti amayi you are very good mtsogoleri komano mwina 2025 pano kasimu ngaduse, and I say that with so much respect for her because ndi nzimayi ukuthi ndiye khayo amene panthu 22 adayimika nkono kuti ndifuna ndikhalepo. Zungotioneseraso ife kuti kodi amayi amakhala amakumana ndizo khoma zotani kundaleko kuti mwina mpaka nafike kumene kuko kubwerera ku yankho ya running mate atupere sikuti achita kupanga zodabwisa kwambiri kaya mwina pakuti ndi munthu wa Mulungu eti pena Mulungu amatha kuwalankhula anthu nkungodabwa kuti munthu amene timamuderera uja onani zimene Mulungu wapanga naye. So yeah, ndione ngati kuti is a safe journey for him kuti asankha munthu but kukoneka ngati kwachulukatu mapakala pa nkhani yosankha ma running mate chifukwa tikubwera kwa Kondwani na Nkhumwa nawonso mwina tingophatikiziratu ma running mate amene anasankha Cosmas adalitsoka bambe akwame bandawe. Kukoneka kuti mapakala achuluka ali pa pressure anthuwa kusankha ma running mate, muziona bwanji mmene zikuyendera? Pakala ameneyi akubwera fa chonena kuti anthu enawa samadziwa zonena kuti kodi ayima kapena akhala running mate iwo kwa chipani china pofika tsiku la lero. Yes, what was happening, let me break it down to you. What was going on ku opposition makamaka even ngakhale kumbali ya MCP kuboma kani naonena kuti kodi ma alliance iwa atheka kapena ayi chifukwa mudziwe ndipo Malawi adziwe kunena kuti zipani zakhazi kukambirana wakhala kuli ma meetings au siku othama mawa ndiye zimakhala zonena kuti ngati DPP ingagwirizane ndi UTM ndiye kuti akabambe mwina abwera pa running mate, ngati UDF itagwirizane ndi Malawi Congress Party ndiye kuti tupere abwera mwina ngati running mate, ngati odya zake atagwirizane ndi MCP ndiye kuti Michael Usi akhala pa running mate. So ndiye kuti pamakhala scenario yoyamba kuti titakhala running mate, then pamabwera scenario yachiwiri kunena kuti zitakhala kuti zalephereka nanga titani. Number 2, pamakhala influence ya anthu ena mchipani amene sakufuna munthu kuti abwere from outside kuti abwere azasokoneze memo wa gulu. Ndiye pali anthu ena ndithu amene chipanicho amachitenga kuti nchawo tachoka nacho kutali tavutikira musakangotenga munthu wina ayi. Ndiye pamakhalanso ena amene amanena kuti you know what, tiyang'ane munthu amene ali influential kunjako amene angatibweresere mavoti irrespective kuna kuti kangwandale kawachitapo ndale nthawi itali kangwa mchipani momuno. Ndiye pamakhala factors ngati amenewo. Factor ina anthu amaonanso factor ya zigawo kuti kodi munthu ifeyo mwina tokha tatengana chigawo chapakati sizioneka bwino, tufuna mavoti akumpoto, tufuna mavoti akumwera kapena achigawo chakummawa. Ndiye amapezeka kuti pakalayo amabwera chifukwa chonena kuti ma factors of consideration amachuluka. Koma pomaliza penipeni ndinene motere kunena kuti pakala wambiri amachitika chifukwa chonena kuti azisogoleri amakhala indecisive. Msogolero onena kuti you know what you want, msogolero onena kuti you know what are your weaknesses, ndipo ukudziwa kuti ukufunika munthu wotani kuti akupange compliment. I think unachita kujia pakala mpaka munali kuti miezi yonse inu mwadziwa liti kunena kuti muzaima pa chisankho. Kumbukirani siku limene ambiriwa anatengera mapepala anatenga mapepala paka nthawi ndithu. You mean all these days iweyo utatu wakhala siku losere kuganiza mpaka na usiku sungakhale ndi dzina kuti ineyo ndi kulingana ndi maganizo anga amene ndifuna kupanga ngati usogoleri kuti wabwino akhale uyu. I'm sure you should be able to. Enatu tikumva zokuti amafirira mafomu ngalimoto kumafirira mafomu ngati running mate ngalimoto zinazo ndizibwana kuyesa zida timatero chichewa cha masiku ano kuyesa zida. Nkhani yoendesa ziko si nkhani ya masewera si nkhani ya zibwana. And if you cannot prepare, you are preparing to fail. So tinene ndithu kunena kuti zinazi ndizoti samazisekerere so as a country. I don't think munthu wonena kuti wafika pa president wa chipani nkumakhala miezi yonse ukuti zoti tupita 16 September kuli chisankho mpaka na ndithu nthawi yonse osakhala ndi running mate zibwana. Tisana sunthe kubwera kwa kabambe ngati mtsogoleri komanso running mate wawo ku UDF ku anachilandira bwanji cha candidate komanso running mate.
Wanda ndikuona ngati kuti sadadandaule kuwerenga mene zimachitikira mu holo ya ku BICC kulankhula ndi anthu panja. I think anthu anali happy kuti aujena abweresa running mate wokuti ndwabwino bwino, so sindinaone resistance, sitinamveso zinthu zina kulankhulidwa after, so I'm sure kuti they are happy ndi mene asankhira atupere muluzi kuti Dr. Rex ndi amene aende nawo ndithu pa ulendo menewo. Tibwere kwa Akabambe ngati candidate mukwaona bwanji? Akabambe is a good candidate. Zimene zozo ndinene zoona. Ineyo first time ndinamva kuti awawa kufuna kupanga, actually ndinamba kwamva kuti ali ku DPP kucha. And zinkamveka bwino ndithu kuti ku DPP kukhanga kuti even APM ankaona kuti I think he was warming up kuti Akabambe watani atenga chinthuchi. Kumano zomwezi zoti kula anthu ena ake ndikuti ndi malandlord ku DPP kucha, amakhala kufupi ndi adadi, amauza zochita adadi ndi anthu amene amaona Akabambe atakhala kuti watenga chinthuchi ndikuti ifeyo kansuzi kathu kauma acho santhuzi tikhala padzuwa. So kunamba zokhomererana amene amakhomererana nzachina, because muzikumbukira ineyo kuti adadi anazanena nthawi inache kuti ine zinthu zinatizani ndazisiya anyamatano tulukani kuti mutani mutenge chinthuchi. Anthu anaonesa interest kuyambira nthawi imene chai. Ndaonapo even akondwa nankhumwa aja akonesa interest. Ndaonapo even ambewe zithuzi zidatuluka ndithu kunyambado, nyumba ya kunyambado ambewe sokhanga tali mgulu mene momo mwanamveka ndani adaonesa anthu chidwi chofuna kutani, chofuna kuonesa kuti afuna kukhala president wa chipani cha DPP. Nkhani nazavuta pamene anthu anazamba kumaona kuti I think kuti tigwetse MCP tonse government munthu yekhayo amene angathe kupanga zimene zozo ndamuthalika. Ndi anthu aja maawuzana amuthalika zimene zozo. Poyamba muthalika ankanena kuti anayasana pange chiganizo. Koma ndikukhulupirira kuti anthu ambiri atawuza kuti iya ndinunokha amuthalika aja adavomera. Na atavomera mutakuona kuti zidamba umapangano zija aliyesa amene amakhanga takutsutsana ndi ganizo limene lolo amapezeka kuti amalandira zilango zosiyana mpaka na ndimene zinazapezekera muja kuti anthu ena namba kuchosedwa kumene kujaku. Kenaka ndimjati nkamvaso kuti Akabambe atuluka ku DPP ajoina UTM. Kenaka convention ya UTM Akabambe anakapambana kukhala president wa UTM. Ukaona mwina kuti ukadaulo wa Akabambewo mwina ndi munthawi imene dziko la Malawi kuyendamo anthu amaona ngati kuti uyuyu ndi munthu amene akukhanga kuti ali pa nthawi yache. Mwina dziko la zachuma Kabambe akhoza kubwera ndi maganizo oyendesa dziko linoli ndi zachuma. The only problem, the only disadvantage yomwe ndi Akabambe ndiyo kuti I know mwina anzanga UTM akhoza kukwiya ndimene nganenere sentence imene kuti mwina mmangodana nayo UTM we. Not kuti ndi madana ndi UTM komano kuti UTM padakali panopa sikuti ndi chipani chachikulu kwambiri kuti chidafika po kuti ngati imene chilili chi DPP chija ndimene chilili chi MCP mija. Because ena mwa anthu amene akumakhala ndi advantage chifukwa cha chipani chawo. Chipani chawo ndi chachikulu kale, so chili ndi base yayikulu kwambiri. If DPP was backing Kabambe ndikuuzani zoona even MCP bweza utsegula member akana maona kuti I think uyuyu ndi candidate wabwino aliso ndi chigulu cha anthu. Even alliance yemwe alipereka ya I don't know ngati alipekeratu kapena ikhuza kuiona be kuchitika be masiku adakalipo pa zinthu zizikuthama afokoloko ya DPP ndi UTM. MCP asinira kaujeni kachala kakuphazi kuti zavuta pamene popo ndi kuti mwaitiri nawo. So my point is Akabambe aja ndi candidate wabwino koma UTM sida kule kwambiri yokuti payokha ikhoza kwaika mboma. Chikanakhala kuti UTM chija ndi chipani choti chidakula bwinobwino ndithu mwezi pano tikunena kuti I think Akabambe ndiye amutali aujena amtumbukawa mwaonesese. But for now ndi chipani becho kuti chidakakula and I will not be surprised kuti 2030 mwina UTM izatha kuzakhaso mwina izivini front runner yazisankho zimene zozo. But for now akuvulalira chifukwa chokuti chipani chawocho sichidakule kwambiri kuti otherwise amene akanavula zanthu. Yes. Wayana chunga uri bwa chipani cha UTM ndi chifotokoze motere.
tufuna no candidate Klaus Chilima Malemu Saulos Klaus Chilima anali brand imene inachita kare UTM timanena kumbuyo kukuti difference between Zipani ngati mwina tingwerekeza ngati MCP ndi UTM neonena kuti MCP anthu ambiri ku Central Region tingwerekeza amavotera chipanicho osati foti pala chakwera koma chifoti ndi MCP pomwe ku UTM nthawi ya Malemu Chilima amene ankachita kare the weight anali munthu amene amasogolera chipanicho not necessarily chipanicho so atachoka achilima atamwalira zinakhala ndithu zinthu zokuti zovutirapo chifukwa anthu ambiri amene anali ku UTM chikoka chawo chimapita ku UTM uko chifukwa cha achilima. So it's almost like kuti munachosa the factor that was bringing in people into the party. So ntchito ya ujeniwa akabambe ndiye ikulu to fill in the shoes of Malemu Achilima. But if you tell me this time around UTM should do it mosiana ndimena mapangira kale panopo ni nthawi yonena kuti achite emphasize on the party growth. Chipani chikule and amchite support the candidate. Chifukwa mukaona akabambe sikuti ali ndi chikoka kwenikweni ngati aya Malemu Chilima ayi zinthuzi zinazi zobadwa nazo zinazi tizivomera ali ndi great strength as a leader. Anaonesa ndi to Reserve Bank kuti he made some changes komanso ni munthu kuti nkhani za chuma ndi dolo even akamafotokoza umatha kuona kuti akole munthu uyi khangati akudziwa zimene akufotokoza. I don't think you can doubt him about that. Amene agwira nayo ntchito ku ministry ku nduna Capital Hill ndi mwinamo amanena za nkhani ya discipline yake mena amagwirira ntchito. He's a good thinker, no doubt about that. Koma kundale it's more than kukhala ndi PhD. Kundale nthawi zina zimakhala nkhani imene yachikoka ndikuona ngati kuti nthawi ino chipanichi chimenera kuti chimuthandize msogolero wake kuti pamene mwina sakufikira pa Malemu chipani chikhale kuna kuti chikumutchingira kumuthandizira. Another thing I should say is kulowa chipani cha UTM umati ukalowa mkatimo ndikusuzumira umaona ndi chipani chimodzi chimene chili ndi anyamata a influence on the social media. So ndipo ngati pali chipani choti utafuna kuti uyambane nacho kuti uone kuti akutengese uyambe chipani cha UTM udziwaso pa Facebook udziwaso. However kuchitipa kunthalire however kwa Nsundwe however ukamapita ndithu kwa Simulemba Kasungu ukamapita into the deep rural of our country muona kuti internet access njovutirapo. So the power and the influence of social media is not as powerful as we think. We're talking about only about 1 million people in Malawi. I mean, in the access to my phone, I'm a smartphone. Nkumakhala the access ya social media, kapena internet. So you can't really say from a population of about 23 million, 1 million kuti mungamanene kuti mfechonena tutapanga satellite social media ndi kuti basi tafika pena paliponse ayi. In our age UTM ngatafuna kukhala a formidable force kuti alowelere ma structures awo achipani kuma area kuma branch kuma region apite and be serious contenders. Even Nkhani yama MP kumbukirani from the previous election less than 5 less than 5 MPs komatu kampeni imene anaswa Achilima sinali yamasewera ndi anthu ena amanena kuti vuto la 2019 ngakhale 2020 UTM put emphasis on the presidential candidate osati kuma MPs kunalibe much support. This time around I hope kunali zimene zakuziganizira. So in terms of akabambe kuti azitoleratu ayika ma candidate ambiri. Yes, kuika ma candidate ndi chinthu china but supporting them is another. Achite ni support mupite madera amene mukapase support is not only about money koma even presence influence ya sogolere kupita kapanga endorse kupangisa misonkhano kwathandiza kwalimbikisa makandidate anu zimakhala zofunikira. So as akabambe as a candidate a strong candidate koma ineyo ndimaonabe kunena kuti they still have some homework to do in terms of developing the party koma also developing the candidacy of akabambe. Running mate wa ku UTM anthu amulandira bwanji ku UTM komanso kunja kuno?
Dr. Matthews Mtumbuka anatulukira nawonso akufuna kuti aime pa udindo wa president. Normally anthu amati akayima limodzi chonchija wina nkugonja chidani chake sichimakhala masewerayi. Komano taona zinthu zodabwitsa zimene zachitika ku UTM kuti onse amene anapikisana pa udindo wa upresident agwirizana. Mene amabwera akabambe kuzapereka kalata zawo amayendesa tractor pambuyo pawo padali akambala adapikisana nawonso pa udindo wa upresident. Mokuti anthu ndithu ankaona ngati akambalawo ndamene akhale running mate awo. It is only pamene adapempha akabambe kuti auze anthu kuti kodi running mate wanu ndi ndani pamene amakamba za Dr. Matthews Mtumbuka amene pa nthawi imene adala atangolowa ngati munthu anthu even masapota sada acheukire nkomwe ankalowa ife time panja paja anatidusa kunsanaku amalowa ndi madamu awo. Anthu akuimba nyimbo kuku. Kaya iwo ankaziwa kuti nawonso anali mbali mozi ya ujeni ya act imene ikasa ankaziwadi adalowa ndithu popanda munthu wacheukira. But my point is Dr. Matthews Mtumbuka ni munthu wokuti amalawa kunziwa zimene wachita mwina timene adabwerera achilima. Kuti ku corporate world ku here ndithu ndi machine. Atalowa UTM anthu ankaonaso kuti munthu uyi adafotokoza ubale wawo umene adakhalira ndachilima andatapikisana nawo pamene pajapa iwowo Michael Yati akambalawo ndiye akabambe mutakuona kuti anthu onse aja adakalibe limodzi ndithu akugwira ntchito limodzi. So anthu a UTM ananyadira ndithu kuti penalty imene iyi akabambe sadaphonye adamwetsa atenga munthu amene ku UTM kwakuona so ngati kuti akhoza kwatani kwabweresera voti ina yache mwina chigawo cha kumpoto pacha mukumbukire mena manene achungapo tikamanena ngati dziko izizi pena timangoziyankhula mosaziganizira zoma vota kuchokera kuti kodi uyu ndi wakuti zikungoonesa kuti ngati dziko lathu besitinafikebe poti tikhoza kungotenga candidate mmodzi tonse ndikunsupport ameneyo ena abe akumafuna be kuti kodi kwathu kwachokera ndani zomwe zili zomvesa chisoni zaka ngati zinozi kuti tizivota be based on kuti posatengera kuti a good candidate must be supported by everyone posangana tamachokera kuti poti iye ndi Malawi. But to answer your question mosa zemba a UTM komanso kunjako anthu akuona ngati kuti no combination imene iyi ya akabambe ndi Dr. Matthews Mtumbuka is a good combination. Mokuti pa ground anthu akufuna kuti aonese kuti anthu amene wawa I think akhoza kuchinyamula chipani chija amene amakambira wayana because kungoonjezerapo pang'ono kuti uonesese kuti voti ya UTM kwambiri nkapita kwa malemu achilima adapeza mavoti oposa 1 million koma anthu amene wawa chipani ngati imene chikupeza ma MP4 zikungokuonesa kuti anthu ambiri kumene okoka mavoti la mwina MP wawo wina koma voti kwa president amapasa ndani amapasa achilima. That's why achilima was able kupeza almost 20% of the total vote ya 2019. Now assignment yomwe ali nayo ndi imene iyidi yokuti chipani cha UTM chikuyenderano chikhale chipani chokuti kumene chayimisa ma MP yake anthu avotere ma MP ya UTM pamene akuvoteraso president wa UTM ndi ntchito yomwe ali nayo komano combination ya akabambe ndamuthalika so far one of the best. Kwa mina peleka mapepala kwa ine if you ask me one of the best. Akutero akuti combination ya akabambe ndi amuthalika is one of the best. Yeah, kabambe ndi Mtumbuka ndi madaba akuti kodi ino mnada mtalika yeah ino munatero Mtumbuka zioneka ngati mwakonda atu kuti amuthalika anakaenda ndi akabambewa osati mwaziko osati komano imene yo ikanakhala kuti game over kuti basa papa ndi akudutsa wawa 50% plus 1 ikanakhala game over. Kusankhidwa kwa Mtumbuka wayana shunga kunadabwitsa anthu muchipani cha UTM anthu okonda UTM kapena anthu ena muchipanimo ukonota anazirandira bwanji within the party even outside muchipani I don't think kuti panaoneka kudaba kwenikweni. In fact it's a safe choice chifuka munthu ukaona kumbuyoko mmene anachitira pa nthawi ya convention anthu amene anatuluka kwambiri nthawi ya convention panali Mtumbuka wa panali akambala panali Michael Yati panali iwowa akabambe wina ndaiwala kuti wina anali ndani amene anali ngati amene anali kusogolo ndiye kutenga munthu wina amene ali within the party imakhala ngati kuti mwasunga chipani komanso kumbukirani kuti anthu a UTM ambiri ochuluka amakhalanso anyamatawa achinyamata in the corporate achokomene mmakoleji ena ali kusukulu kumene so Mtumbuka amachita speak to that profile o gulu category imeneyo ya anthu ndingonena pang'ono chabe zambiri ya Mtumbuka kuti ndi munthu mmodzi amene kumalawi kuno anadziwika poyamba chifukwa cha sukulu kuti munthu ophunzira kwambiri
iwo watu anali pa polytechnic yeah? Ali pa polytechnic pamene anatenga degree yawo yoyamba munthu ingwa engineering ndithu ndiye ali pa polytechnic anali president wa students union ndipo nthawi imene anali president wa students union nthawi so imene achikaonda anali minister nkhani ya zachuma mdziko muno ndipo panali ganizo lonena kuti akweze fees ndi 3000% ya fees kupole kapena ngoti mu University of Malawi nthawi imeneyo anasana gawe makolejiwa it was just a constituent college of the University of Malawi. Iwowa amtumbuka anavuta ndi gulawo la students union ndikuvuta kunali zonesero kunali madebate kunali zosiyana mpaka na kulimbana ndi achikaonda ndi boma at the time mpaka na ndithu kunapezeka kuti boma lija linachita reduce actually the fees kufika pa 25000 kwacha poyambapo ankafuna kukweza ndithu by all the way from 1500 kufika pa 46000 kwacha koma it only moved to 25000 kwacha so muona kuti ali ndi history yopanga mobilize history imeneyo ilipo komanso agwira ntchito mabungwe akunja makampani akunja ndi board member wa organization siyana so in terms of exposure in terms of nzeru zonsezo zilipo and in terms of chipani cha UTM kumbukirani mavoti ambiri achilima malemu achilima 1 million amanena amsisia adapesa kuti kumpoto so the amtumbuka you never know could also be a way of pacifying the northern vote kunena kuti UTM yawaganizira but as he said we should go past that as a country kuti samaganize motero koma reality on the ground ndi imene yoyo that's the reality on the ground sana mbwite iyayi koma sitikamba kamba za candidate tenti zikamba munthu amene ali ndi mphamvu zonena kuti atha kuthamanga ndi kuthandiza fa candidate kumakhala ngati kuti secretary kuti azikakhala ku office taona ma candidate ena marani tena amene makapita kuti olo uyu atha kupita olo pa njesi pa ukapanga ujeni ukapanga campaign uyu olo atha kungolena kuti yayi mabati la microphone ndigula ndineyo uyu chifukwa ndale za ku Malawi tizivomereza pamafunika so ma resources so you need someone onena kuti even paeka atakuthamanga atakuthandiza and bring value so ndi mfundo za chipani candidate running mate osazidziwa taziona zimene zonso so amtumbuka ndikuona kuti akuchita qualify in so many facets however the issue is onsewa awiri mukaona akabambe azona za mtumbuka ndi what I would classify as the elite kumalawi kuno ndi anthu akunena kuti onse ma PhD holders onse that have been at the top of the corporate of course akabambe akhalako mboma na Grassroots ntchito Capitol Hill koma ndi anthu onena kuti akhala at the top of their life kwambiri the question is can they relate to the Malawian on the ground koma zimene zozo you don't have to be munthu osauka kuti ukayankhule language ya anthu osauka I think you just have to know mavuto awo and appeal to their needs mukatero muatha anthu osauka chabwino atolankhani athu amazikuoneka kuti ena akonzeka ndithu tingomva kuchokera kwa atolankhani athu maka timve kuchokera kwa Sam Kalimira kumzuzu Sam kundimva ndikuva ndanyowa mvula kuno kuli mvula pepa so nthawi kama ichilechi atsogoleri epani tumonyowa zimachitika ukuona bwanji ndi mmene zikuyenderamo mmene asonkhera mabinenti kumaso migwirizano imene ikuchitikayi pokonzekera chisankho chimene chikubwera pa 16 September zinthu zikuyenda masiteti akuchitika komano ndi ambano ndi UDF UDF kusankha penate yakolesa yatowa koma vuto ndionena kuti pakali pano chikoka cha chipani cha UDF sitinganene kuti mmene chilili pachokha chingatenge boma sizingateke zimafunika atupere atenge step yonena kuti aphatikane ndi wena ngati akufuna kupanga save Malawi ndiye akangotero ndiye kuti ziyathandiza nanga si ifundo alinazo zomwezo aziphatikizwe ndi anzawo asakhale ndi jola angofuna kuti akwanise zimene Malawi akufuna pakali pano ndiye tikapitano kwanza athu a DPP apa ndiye tinene kuna kuti penalty ijai ausa mwamba mwachidule tinganene kuti player walangaleti gadi nkupa salifali kuti lifali atuluke chifukwa inali Nkhani yosavuta akanakhala kuti
alola kunena kuti zofuna za Malawi zikwanisidwe, chifukwa agadi sikuti kuyimirira zinali zolinga za kuchipani ayi, anthu ndi amene amafuna kuti ayimirire. Ndiye izachitazi TPP inachosedwa mboma, panalibe chifukwa chona kuti achite zofuna za chipani ngati anthu ndi amene anafuna kuti ayimirire. Ni apapa achiphonya apapa, komabe sitikudziwa kuti mtsogolo mwazitani aponya mota aponye chifukwa choti na running mate amene anthu ziko lonse linkampangira Mademo ndi amene amusankha iwowo. Even constituency mesa tinaona kuna kuti chipanja panga indosi iwowo chimulirenji kupezeka kuti hakuna liso mkangano kumeneko. Maona mpaka na chimulirenji kufuna kuti azima pauka Nkhani iyo inaliyovuta. Maona so zati chipani chimasankha wina anthu amasankha wina. Nkhani iyo tiasire aona asopa. Tipite ku UTM zoona zona kuti anthu aja chigoli ndi amwesa. Koma chimene tingapemphe ntonena kuti ngati pali padakali anthu ena ona kuti atha kukumana nawo nkupanga nongwirizana achite zimene zozo. Izofunikira kwambiri. Komanso sangawine pauka pauka sizingatheke. Koma kufunika kuti asasiye kukambirana ndi anthu chifukwa chiyembekezo chawo tikakamba za kumbali ya alansi akufunisisa chiyembekezo Malawi akufunisisa iwo atakalaso pangwirizano ndi anthu ena. Ndiyo tikapita ku MCP kukuku Sonkhondo ndiye tikudikirira ulendo leyamba ndinazanena kuna kuti ukuku ndiye zakhalako ngati nkotheka aone zimene yena achita amene tikunena kuti achita bwino kuti iwo asazanyuleso yani. Chifukwa papa anthu onse amene migwirizano tikunenayi Nkhani target ndi MCP iwo ayenera kuti apange posatengera kuna kuti chipani chikufuna chani anthu azifanizira ndi running mate komanso delivery imene yachitika. Ku Malawi kuno tazolowera kuna kuti neba kuzaphikira sima nyumba mwako iwe nkumazi tukumula ukhala ngati munautofa una mpaka ndiwo ndi zimene zimachitika ku Malawi. Ndiye ulendo uno anthu akufuna kuti aone kuti tsogolo la Malawi ndotani tuditwa kuza kwambira ndathokoza alera titi silepompo ife kuti titamanga ife tikuyambikeni kwambiri asamukalimira pepani kuti mwanyowa ziko kwambira le zikomo ukuso kungosonyeza kuyikonda kulinji kumeneko ntchito imawawa kumene ganyo aziwawa ona ngati basa zingo fetu kusizidwa timalize ka 5 minutes kasalaka ndi akondwa nankhumwa a Cosmas Felix Chibojola komanso Kwame Bandawe timmalizitse mwina kungoona kuti kodi amenewa kodi ndi ma strong candidates komanso ma running mate awo amene asankha ndi amphamvu bwanji nanga Malawi kunjakwa kwalandira bwanji ma candidate amenewa wandamsisha mwamsanga akondwa nankhumwa yes just like imene manene azatu bere nawonso ndi mtsogoleri wokuti achikhala kuti samalumana ku DPP I don't think akanachoka ndi munthu wokuti anthu ambiri amudziwa zimene wachita ku DPP koma chifukwa chakusakhazikana bwino kumeneko anapezeka kuti anakakamizika kuti achoke nkuyambisa chipani chawo mpaka anapereka papers zawo ndi mai Betha ngati running mate wawo nthawi yawo sidakwane. Ino ni nthawi yokuti alawe kupanga chisankho aone kuti zimakhala bwanji mwina malo ena ndiyena mwina atha kutolako I don't know kuti makhansa kwa ineyo akulawa kuti azanena kuti dayimira chisankho cha 2025 tidapezako makhansala mwakuti chani komano pa president akhonda nzathu sangawine akho simungawine noka. So you are speaking as a good friend. Yes, akho noka simungawine tizikuzani zoona panopa mukhale kuti no mukubuild ujeni yanu path yanu your way to your presidency but not this one. Yeah, komano it's good to show up because mumve even mera mayankhulira chair kama ndira kalata amana mwaonesa kulimba mtima kuti mwabwera pano mozapereka kata zanu kuyimika mkono kuti Malawi 20 million. Yes, it's not easy to fendai mapo za misa ukudagwa pa anthu adaliseka koma ati ndaonesa ulimba mtima so maoneka uzife tinaluzanu nanga nothing changed so akhomu kaluza tolwale ujeni so amene mutaluza azizanganu musadandaule siku linaso nthawi yanu izakwana padopa akaluza so yakwamendeza chibwana zenizeni phunziroso apa za chibwana komano ayambako
ayambako kumabwera ndithu Cosmas chipojola nawo kazo zachibwana nazo komano akwanisa kupeza 10 million akwanisa kusayinisa masigine chawo ndi Malawi ali ndizo alola ufulu wa democracy ukutero why not ma running mate ngakhala akuti ati ndizachibwana ngoyesera apange CV ma running mate sono ngati presidential candidate yo mukunena kuti zachibwana ndiye tizikambaso za running mate wake mwana umeko simukuzako yeah ma running mate yo motero anakuma asankha Betha ngati running mate amene anali nditu yes size yawo she has taken munthu onena kuti and experience has been a member of parliament, so I mean size yawo it's okay. Ndinene mawawa wansanga just to top up on what Wanda said. Anthu akumadabo kuti kodana nkhumwa kuimako ndikuona kuti afuna kutenga boma kapena kufuna kukhaulisa DPP kapena kufuna kugwirisidwa ntchito mwina ndi IMCP boma kukhaulisa DPP. So pali maganizo kwambiri angati amene akumakhala on the ground. What I can tell you is anakhumwa amene akwadziwa pandale. He's a good organizer. Nka amanena kuti ni munthu mmodzi amene amapanga ndale za pa grassroots. Moti I would not be surprised china chake chitachitika in the Lomwe belt ndana nkhumwe. Yes. Chifa he wants to prove a point. PDP ija he wants to make a statement. Chifuka mkangano umeona ali ku DPP uja unali waukulu. Komanso simela da achita zija anawachecha. Ndiye wafuna kuonesa kuti no I'm still a force to reckon with. Ndili ndi anthu kumbuye kwangawo. Mukaona even concentration yawo ya campaign. Muona kuna kuti is pretty much dominated on the southern area. Kwambiriso in the Lomwe belt. Not necessarily kuti kuchitipa. Apita kulumpi. So for me ndikuzani kuti anakumawa kukhala ngati ndi anthu ajaonena kuti they want to prove a personal afuna kuonesa china chake koma zokuti kutenga boma pa 6 September iwo ndi ife tizakhala limodzi kuonesa amene akuzalumbiritsidwa. Tasala ndi a minute tiyembekezere zotani lero kukubwera odya zake alibe mlandu amaiko usi amaiko usi anthu amakamba nditu zambiri kuti amene ukangati ndi amene akhale running mate achakwera motero koma zikuoneka kuti akhazikisa chipani chawo kenaka awa ndi awa afuna kupereka nthu makakala tawo. For me what I can tell you is sizusiyana kwambiri ndi kesi ya anakhumwa kuti kodi iwo amaiko usi akuima kuti atenge president kapena he wants to prove a point kwa UTM kunena kuti ngakhale tu nemuna ndiponya miyala I'm forced to reckon with ineso tu background ndi matipula ndipo nditafuna kupachama kwenda kuvina nitafuna kuvina ziwiri zitatu inutu mpeze kati mukuombera ngoma. So tiona kuti lero abwera ndi motani koma as a thinker I've always respected kunena kuti amene tacheza nawo Michael Usi ndi munthu is a very intelligent person. That one kaya muma wakonda kama wada I'll tell you kunena kuti ndi munthu onena kuti no wonder he has PhD. Very intelligent man. Koma kunkhali za ndale ma dynamics andale amakhala nthawi zina sizitengera zanzeru sizimatengera kuti uli ndi chikoka cha zisuzo ndi zina zoterozo. So tiona but I will not be surprised kunena kuti atate abwera ndi munthu amene is maybe even outside oja zake alibe mlandu chifuka mugulu la oja zake alibe mlandu sinaonepo munthu oti very prominent kunena zoona ndimakumbukira atangokhazikisa gulu lawo lija tinkafuna kupanga program ndeti mafuna tiyankhule ndi wa asogolera mchipanicho panalipo vuta we ended up kumayimbira iwo a president achipani amaiko usi kuti atiyankhule koma anali busy anali ndi a national function to do so kunavuta sono kulindani kuti ayankhulire so publicity kuna secretary general tinavutika kumakhanga kuti akuthawa secretary general. So I would not be surprised that atenga munthu outside kuma being a Michael Usi is also capable of bringing in a very interesting character. So tilipano lero amalawi musachoke kumvesera wireless komanso kuonera kanema wa times kuti satiranso pasambala times 360 pa Facebook. Akuti inuyo chilungamo chikumakuvutani kwambiri abula ndani Amalawi ali mwachulutsa chilungamo tiyembekezere zotani kuchokera kwa oja zake alibe mlandu amaiko usi zomwe apanga ndi oja zake alibe mlandu. I think ndi justice zimene akunena wayana kuti ndi munthu wokuti he can organize, he has just shown kanthawi kochepa oja zake alibe mlandu anthu avala nsalu kuti zachokera kuti. So ndi mmodzi somwe anthu amene achakwerabe adakamulingalira pa uranimenti chifukwa ku MCP kuli pano anthu atatu amapikisa tizindi na zona a Catherine Gotani Hala amene
amene popeza iwo nda first deputy president constitution ya Malawi Congress Party imene akuti amene azakhala running mate so she's a de facto running mate wow komano aziyang'ana nokuti okay awawa kuzadukhala running mate malinga ndi mapepala background pali bwanji ndepa umabwera vitu mbiko mumba ali pamene popo then pali ausi omwe adi ndi current ausi so akubwera nde amachulidwa pa malist ya amene achakwera tang'anepo ndipo pano pa mpikisano uli pa atatu awawa mmodzi mwa atatu awawa hayi ndithu kufinyani kolona gwirani baibulo nena ni malilime salani kudya akutengani now lero labwera iwacha I think ndi munthu ochenjera iwacha anaona kuti ine ndikapanda kumapereka mapepala ndazi ndona tiye ndikudikira kwambiri ukuko ne ndionese kuti ineso tu ndine ndikhoza kupita ndekha kuti achakwera achaziona kuti fana yakuso ndipulumuka asoto he's a very clever man don't be fooled akamavina vina amene achawa when he finishes his dancing whatever he's a great he uses his brain so he's an interesting candidate that I want to see akamabwera in the next 1 hour or so kuti kodi akubwera ni ndani and I know taona ntakwera matractor iwa just bajada kwera tractor nthawi nake ndi malimu chilima kukapereka mapepala awo kukomesa nthawi imene jai I don't know kuti wabwera modani kuti naonso ndikaswiri wa creation anthu a drama maziwa amene ampangira create so he's an interesting and we must not just dismiss this guy let's watch it's an interesting times ahead of us modi muli ndi chikhulupiriro kuti abweradi iwo abwera because he doesn't want to be seen ngati kuti uyu ndoso azochita angodikira achakwera kuti antenge so he wants to make a statement kuti kupanda kunditenga nditha kumapita ndekha it's a very good way of putting pressure on somebody to say kuti mkazi ni muluza atu anthu ena sawo mamuyankhula atu ndiye ndikuchedwa kumuza kuti sweetheart would you marry me ndekuti mama wangu nakangobwera oja zake ndekuti ku MCP mawa tiyembekezera awiri okha no as long as sindafike la chitatu 4 o'clock even amene wapereka kale kalata ujikalata zake amadzana kuti ndapanga withdraw akhoza zabwera naye ngati lani moto even apereka kale kalata atha kubwera so ngati lani meto awina nkunati nda pali mayo osintha ndi ndakapanga withdraw kalata zake I think mu program ya mawa tikazamamaliza tizakambirane Nkhani yokuti anthu amene asankha kale ma running mate iwa atachita migwirizano tinene DPP ndi UTM kodi ndizotheka kuzasintha running mate pamene tikuyandikira chisankho cha pa 16 September mawa I think tizakambirane so pamenepo apa zikuoneka kuti nthawi ndeye atithera mawa maliza mulina ayi amalawi sekulani maso makutuwo zimveserani wireless yake ndi mene ya Times kanema wake ndi wa Times Television Facebook yake ndi Times 360 Malawi chifuka china chilichonse chochitika kuno tikuonesani muchimva wanda moto mapita kumene kwasala chile ena aphonya mapenate ena amwetsa amene mwasalanu muli mwa ikonzi ni chuneni kusogoloko kwa imanthu akuchita chipikisheni kodi yanu ili capacity ayigwira you know enda ilimbikira chifukwa out of these 22 people amene tikwaona papa mozi wanthu amene yatisogolera mu September ndi ndani chifukwa chani ikonzeni bwino yanu Omoso ndimene tamalizira program yathu ya Kulinji live kuchokera kuno ku Bingwa Mtariga International Convention Center BICC kumene atsogoleri akupitirira kupereka ndithu zikalata zawo kubungwe la MEC kuonetsa chidwi chawo chozapikisana nawo pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September mawa tikhalenso ndithu pompano nthawi yomwe ija ya 5 minutes past 7 ine ndileya malekano makoma nonse.